buangh mbuo mienh muoz. Naaiv ih hnoi yiem norm video naaiv yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz hiuv duqv yietc diuh ndie. Norm diuh ndie se yietc norm ziou. Naaiv yie mbuo heuc zoux ziou, ziou maaih camv nyungc ziou nyei, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc naaiv norm, mbuo mangc naaiv deix fangx, mbuo hiuv duqv oc. Ganh zeiz zeiz waac ninh mbuo heuc norm heuc zoux ndau wuov น้ำลิ้นจี่ nor wuov, mbuo yietc kaaix mbuo liemh nzoih mbuo mangc. Naaiv yie maaih ziangh hoc yie mingh lorz daaih gorngv bun mbuo mienh muoz nor, ih hnoi naaiv yie aengx zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh norm ziou naaiv. Taux hoz daaih yie mingh lorz daaih, yie aengx ca'lengc ziux zien deix bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh norm ziou naaiv ninh fungc deix nor ziangh. Naaiv dongh gan zengv norm ziou naaiv se ninh ziangh ndor wuov, yiem wuov domh giemh, yiem domh giemh nyei. Mv setv naaiv se maaih, ninh maaih camv nyungc nyei, maaih setv ndau wuov ziou maeng, maaih setv ziou siqv, maaih deix aengx ziou yaangh, maaih deix aengx ziou baeqc lorh hlaaix, maaih deix ziou zieqv, aengx maaih deix ndau wuov ziou mbuov. Aengx hitv dongh naaic se yietc diuh yietc nyungc ziou ninh maaih ca'lengc zoux yietc diuh ndie. Naaiv ih hnoi nor yie gorngv dongh mv diuh naaiv, mv diuh se heuc zoux ndau wuov ziou siqv naaiv. Mv diuh naaiv se ndau wuov camv, buatc camv mienh muoz haaix dauh zungv ninh mbuo zungv nongc, nongc camv jiex. Da'yietv se ndau wuov mbuo mienh muoz yiem huaav ndau wuov nyieqc guoqv zungv nongc. Mienh muoz yiem huaav ndau wuov I Banh, yiem wuov Hàn Guoqv caux huaav Taiwan, ninh gorngv ndau wuov Đài Loan wuov aengx caux ndau wuov Zong Gorx, Zong Guoqv, ndau mbuo heuc zoux ndau wuov Ganh-Kaeqv deic wuov, buoqv camv buonc. Ninh mbuo nongc dongh deix ndie camv, nongc naaiv norm ziou camv naaiv. Mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc deix fangx mbuo hiuv duqv oc. Aengx doix taux ih zanc nor mienh muoz ninh mbuo zungv aengx haih zuangx, haih zuangx dongh mv deix ziou aqv. Haih zuangx mv deix ziou daaih nongc weic zuqc mv deix ziou naaiv ninh zoux duqv ndie henv haic nyei. Se gorngv taux naaiv nor mienh muoz zuangx mv deix ziou se ninh se yiem huaav ndau wuov I Banh zungv zuangx, huaav Hàn Guoqv, ndau wuov Ganh-Kaeqv taux wuov Thái Lan. Da'yietv se mbuo naaiv Việt Nam, Việt Nam zungv zuangx mv deix ziou camv. Ih hnoi yie oix nqaapv zengv fangx naaiv bun mbuo mienh muoz hiuv duqv dongh norm ziou naaiv ninh zoux ndie henv haic nyei. Doix taux ndau wuov zoux ndie nyei baengc se da'yietv nor ninh dongh norm ziou naaiv ninh zoux mbuo nyei, ninh tengx mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nziaamv hlang nor ninh zoux duqv yietc diuh ndie tengx mbuo ndau wuov haaix dauh mienh muoz nziaamv hlang wuov. Camv buonc se mbuo ndau wuov mienh gox mienh mbuo nyei nziaamv maaih loqc hlang wuov se dongh norm ziou ninh tengx duqv mbuo la'sic henv. Aengx ndau wuov da'nyeic nyei ninh tengx mbuo yietc diuh se mbiuv mbuo nyei hlaan. Gorngv zunv mbuo maaih haaix nyungc baengc yiem hlaan, mbuo maaih haaix nyungc baengc yiem hlaan nor se dongh norm ziou ninh tengx mbuo la'sic henv oc. Naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mangc. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov wuov norm น้ำลิ้นจี่ nor wuov, wuov norm ziou น้ำลิ้นจี่ wuov, mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Aengx ndau wuov da'faam nyei, da'faam nyei se ndau mbuo mienh muoz haaix dauh nyei mbuo nyei nqorngv mun, mbuo nqorngv mun mbuo haiz kouv, zoux gong kouv wuov fai mbuo nongc gong faamv camv daaih mbuo hnamv kouv hnamv camv daaih mbuo haiz mienh, wuov mienh kouv sin nyuiz buoz-zaux mbai, haiz mbuo zungv nongc norm ziou naaiv la'sic henv. Aengx ndau wuov da'feix nyei ninh tengx duqv mbuo zoux nzueic, zoux nzueic, zoux hmien nzueic lorh hlaaix dongh naaiv. Dongh norm ziou zoux hmien nzueic camv buonc ndau mbuo mienh sieqv mienh mbuo nongc oc. Aengx da'hmz nyei nor se ninh tengx mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh lamc mbuo bungx nqaaiv ngaengc nyei, mbuo bungx nqaaiv ngaengc nyei mbuo zungv nongc norm ziou naaiv zungv zoux yietc diuh ndie la'sic henv naaiv. Aengx yietc diuh da'luoqc nyei taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo lungh mienh gox mienh mbuo bueix nqormh maiv duqv, lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh maiv duqv mbuo zungv nongc mv diuh ziou naaiv lorqc. Nongc naaiv norm ziou naaiv ninh la'sic henv doix taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo bueix nqormh maiv duqv. Aengx maaih yietc diuh da'yietv da'cietv nyei, ninh mbuo longc haaix dauh mienh muoz mbuo longc dongh mv norm ziou naaiv se ninh zoux mbuo nyei ndau wuov tengx duqv mbuo zoux mbuo nyei ndau wuov nziaamv gauh tong daaih gauh kuh mingh daaih. Ninh aengx mbiev ndau wuov mbuo nyei ndau wuov mbatc nziu. Ninh mbiev mbuo nyei mbatc nziu lorqc, dongh mv diuh naaiv norm ziou naaiv lorqc, norm linh chi naaiv. Aengx da'batv nyei, ndau wuov dongh naaiv norm ziou naaiv se ndau mbuo haaix dauh, gorngv taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo nyei sin sieqv, mbuo butv pokc nor hlaaix, mbuo zungv longc mv diuh naaiv ninh la'sic henv lorqc. Naaiv dongh norm ziou naaiv. Aengx maaih yietc diuh se ninh la'sic longc jienv deic-juov nyei, se ninh doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bungx yie baeqc mbuo ziamv gaam nyei nor mbuo longc dongh naaiv norm ziou naaiv ninh la'sic henv oc. Se yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz haaix dauh zungv hiuv duqv nyei. Gorngv taux haaix dauh mbuo mienh muoz maiv gaengh mangc norm video, maiv gaengh like, maiv gaengh tengx yie subscribe nor, meih mbuo dorh tengx yie zatv zengv ndau wuov ga'ndiev norm nzangc siqv wuov yiem ga'ndiev mbiaauc maengx dongh norm video meih mbuo zatv nziec mbiaauc maengx maaih norm nzangc siqv siqv nor wuov, meih mbuo nyanc, meih mbuo zatv zengv nor nqaang daaih yie maaih video nor meih mbuo duqv buatc aqv. Naaiv norm video naaiv yie oix gorngv diqv dien dongh norm ziou naaiv bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Hoc daaih yie maaih ziangh hoc nyei nor yie mingh sau mingh lorz daaih, yie aengx ziux zien bun mbuo mangc zien deix, bun mbuo zieqv longx deix. Dongh naaiv, mv deix naaiv se maaih biaa nyungc, maaih nyungc maeng, maaih nyungc siqv, maaih nyungc yaangh, baeqc, zieqv caux mbuov. Naaiv ih hnoi naaiv dongh naaiv norm naaiv se yie oix gorngv dongh norm siqv norm naaiv. Norm video naaiv camv buonc yie oix gorngv taux ninh nyei ndau wuov, ninh zoux ndie zorc duqv haaix diuh haaix diuh naaiv ninh maaih nduoh nyungc, nduoh nyungc, nduoh nyungc ndau wuov baengc dongh mbuo longc mv norm ziou zorc oc. Yie cingx laengc gorngv ziex dangx maaih deix baav mienh muoz ninh mbuo bieqc daaih ninh mbuo maiv gaengh duqv mangc ndaangc nor, ninh mbuo aengx hiuv duqv. Da'yietv nyei haaix dauh ndau wuov mienh muoz mbuo nziaamv hlang longc mv diuh, longc mv diuh ziou. Da'nyeic nyei mbuo zuqc haaix nyungc baengc yiem wuov mbuo nyei hlaan mbuo longc. Aengx da'faam nyei mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo bungx nqaiv ngaengc nyei longc mv diuh. Da'feix nyei mbuo buoz gormx maiv duqv, mbuo longc mv diuh. Da'hmz nyei mbuo nqorngv mun, mbuo nyei buoz-zaux mbai, mbuo longc mv diuh. Da'luoqc nyei mbuo haaix dauh mienh muoz doix taux naaiv se camv buonc ndau mbuo mienh sin mienh, ndau wuov mbuo zoux nzueic, zoux nzueic nor mbuo longc mv diuh lorqc. Ninh tengx duqv mbuo zoux mbuo nyei hmien, hmien baeqc, zoux duqv mbuo nyei hmien siang. Aengx da'cietv nyei se dongh mv diuh naaiv, dongh mv diuh ziou naaiv se ninh tengx duqv mbuo ndau wuov mbuo nyei mbatc nziu, mbuo nyei tengx gorngv zunh mbuo nyei mbatc nziu baengc, tengx duqv mbuo nyei nziaamv tong mingh taux wuov uix mbuo mingh taux mbuo nyei mbatc nziu, aengx mingh taux yiem guaix nqorngv baengc nziex taux ndiev ga'ndiev zoux ninh nyei. Gorngv nzuonx se ninh tengx mbuo dorh nziaamv gauv tong. Aengx yietc diuh da'batv nyei se ndau mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo camv buonc mbuo nyei nziaamv gaam, nziaamv gaam se mbuo longc mv diuh lorqc. Nziaamv gaam fai se gorngv ndau wuov mbuo bungx yie baeqc laaix, aengx maaih yietc diuh da'cietv nyei mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv bouc bieqc lorqc laaix, se mbuo se longc dongh mv diuh naaiv, dongh mv diuh ziou, ziou siqv naaiv. Yie gorngv i nzunc daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv mbuo jangx zengv, jangx zengv mbuo nyei dorngx mbuo maaih nor mbuo lorz daaih mbuo longc. Naaiv se camv buonc nor mbuo dorh daaih ndau wuov buov wuom, buov wuom daaih hopv. Mbuo buov wuom taux yiem 5 buon mingh taux wuov 30 buon, 30 norm ziangh hoc se mbuo zorqv daaih mbuo hopv. Aengx da'nyeic nyei mbuo zoux muonc daaih, mbuo zoux muonc daaih mbuo zorpc zengv ndau wuov, mbuo zorpc zengv wuom, wuom mbueix, mbuo dorh daaih hopv hnangv ndau wuov, hopv zaah nor. Aengx maaih yietc diuh nor gorngv taux mv diuh naaiv mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo longc daaih ziemx diuv, longc daaih ziemx diuv zungv, zungv naaiv se yaauc. Yie oix gorngv daaih bun mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh norm ziouv naaiv ninh zoux duqv camv nyungc ndie. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic mangc norm video haaix dauh buatc longc duqv zuqc nor mbuo bun norm buoz-ndoqv nyeiz tengx yie like yietc norm, aengx caux zengv share nor daaih bun yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz duqv mangc. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv mbuo mienh gox mienh haaix dauh longc jiex nor cuotv liuz yie gorngv deix baengc zorc norm ziouv zorc duqv nor aengx maaih haaix nyungc nor yie oix mbuo mienh muoz fiev deix nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix mienh muoz hiuv duqv norm ziouv ninh longc zoux duqv camv nyungc ndie. Laengz zingh camv.